Dam maw Zomi, US gam Zomite khuapi Tulsa pana kikhahkhia ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak ing. Kei ka min Lia Cin Sian Sung, Sung Sung hi. Tuni Dopi kha April 30, 2021, Laithai Friday nitak kong tangko ding thu pen Zogam, Kawlgam le leitung mun tuamtuam ah thupiang, leitung kimawlna thuthakte le dahpihna cihteng a kigawm kal khat sung thupiang tuamtuam thulu 30 pha ding hi. CDM sum kaihkhopna kihel bawl ta ding. Zogam a om Zomi CDM a lut kumpi nasem hamsatna a tuakte panpih theih nading ngimna tawh US gam sungah ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei-in mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna a kigawm 357 in mapang khawmin a sumin dollar 97,967 le sen 32 kingah ta in a tamzaw kihawmkhia khin ta hi. Sumzatnate khuahun zui-in update-na ong kibawl toto ding hi. ZNTV pan CDM a ding sum kaihkhopna zong tuni April 30, 2021 ni a kipan kikhawl, kihel bawl ta hi cih kong tangko uh hi. Ma ong pangkhawm US gam le Canada gam pan Zomi mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuamte tungah lungdamna lianpi kong ko uh hi. Nasep kisamte a ding nasep kisiau thei. Whirlpool zan lam nasem ding mi 32 kideih beh. Naitha 15, nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nasep ni Monday pan Thursday, OT Friday. Mun tuamtuam ah zong mimal siamdan le theihdan tungtawnin nasep kilakna mun tampi om lai hi. Nasep siauh dan ding, a munah a siau nuamte a ding Key Personnel, 9717 East 42 Street, Suite 200, Tulsa, OK 74146, Monday pan Friday, zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte a ding www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote a ding Sia Hau Khai phone number 918-200-6184 ah huhna kigen thei ding hi. Lukhunel kai ngah thak lungdampihna. Zogam Moreland khuami US gam Oregon State Portland khuapi a teng ZBC Portland ah Associate Pastor a sem laitak le ZNTV ah consultants panmun le newsletter ah editorial contributor khat ahi Dr. Hau Za Cin Suante, Dr. Cin Pu le Siamah Vung Deih Cing, Siamah Cingpite nupa in Pasian thupha le amau hanciamna tawh tuni April 30, 2021 ni-in Portland khuapi kiangah om Multnomah University sangpi panin a kibawl 2021 graduation ceremony ah gualzawhna lukhunel kai tuamtuamte ahi Dr. Cin Pu in MA in Christian Leadership le Siamah Cingpi in Spouse Enrichment Certificate hong ngah thei uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi i puak hi. A beisa hunin Dr. Cin Pu in India gam Shillong khuapi a om North East Hills University panin MSc, PhD Chemistry le Singapore University of Social Science sangpi panin Master of Social Work cih lukhunel kai ngah ngei khin a, Siamah Cingpi in ahih leh University of South Australia panin BSc Nursing, University of Yangon panin BA History, Nanyang Polytechnic Singapore panin Specialist Diploma in Nursing, Diabetes Management and Education cih bangin gualzawhna tuamtuam a ngah ngei ettehhuai le a zahtakhuai mahmah nupate uh ahi hi. Zingciang May ni 1, 2021 ni ciangin Topa tungah lungdam kohna ankuang umkhopna zong thupi takin nei ding uh a, tua hunah lungdampihna in bawng luang guk, vok luang kua cih bangin kigawh ding a, Portland khuapi sunga om Zomi pawlpi tuamtuam pan siate, upate lungkimhuai takin kihel kim ding cih thu kiza hi. Dr. Cin Pu le Siama Cingpi te nupa a neih lai maban khempeuh uh i biak Pasian in gualzawhna ong musak toto in Pasian le Zomite ading na lianpi a sem zo semsem dingin a thupha namcin ong piaksak ta hen ci-in ZNTV panin deihsakna sangpen i puak hi. Zogam thuthang. Tedim ah galkapte in nopneh tektek. Tedim ah a beisa April 27 ni nitak nai 7 le lang pawl in Myoma nai taupi mai-ah bom nih vei puakkham hi. Nai 8 le lang pawl in a thumveina nai 10 kim pawl in galkap len Mytel Tower mungpi nuai-ah bom khat vei puakkham hi. Hih bangin bom a puakkhap khit ciangin kua puakkhapsak cih kithei lo a, galkapte in a zanzanin leizon uh hi. Sakollam veng sung mun khatah motorcycle a tuang pasal nih mu in kap uh a, cycle nungah a tuang Tang Thang Muan Lian a pheikha in a lawmpa taimang hi. A liam koimah a pai zo nawn lo Tang Thang Muan Lian le a cycle galkapte in galkap lenah nawnto uh a, a phei thaukhakna si tam paikhia lua ahih manin Tang Thang Muan Lian in hong nusia hi. April 28 ni galkapte in Tedim zato misibuk ah koih uh a, a luang hong la un ci-in tangko uh hi. Tuithang khuasung kultal lampi kibawl. Tedim gamhuam Tuithang khuasungah taikhat sung kultal lampi kibawlna kizo dedek ta hi. Heresy Company in vaipuak la-in a sep laitak ahi hi. Tulaitak Tuithang khuasung Sialdai lamka pan Pa Thang Gin Langte inn mai ciang tung phei ta hi. Kultal lampi bawlna ding kumpi budget pen Sialdai lamka pan Zangsial mual dong taikhat ai kisial ding ahi hi. Hih kultal lampi phah kizo khin le Sialdai lamka pan Mualzang veng mangpha khakna signboard dong kultal lampi bawl ding kisam lai ci uh hi. Mizo gamah gamkang vanleng tawh phelh sawm. Mizo gam Lunglei huamah gamkang in tenna inn gei ciang lawhto ta ahih manin Mizo gam Chief Minister makai in phelh huan uh hi. Mizo gam CM in India Air Force ah mei phelh nading huhna a nget ciangin India Air Force in huh dingin sangpah uh hi. Hih gamkang pen April 25 ni-a kipan a kang ahi hi. Mindat ah galkap tapongte mipi in do. Chin State leitaw lam Mindat khuapi ah April 24 ni-in galkap tapongte in khangno sagih man uh hi. April 26 ni-in Mindat palikte kiang na matte uh hong khahsak kik un ci-in mipite in ngetna nei uh in palikte in awlmawh loin Pakukku puak sawm uh hi. Mindat mipite in phal loin palik len um cip uh a, zothau le huihthau tawh kap huanin palik thum si hi. Matupi pan Mindat ah gal huh dinga hong pai galkap mawtaw nih Mindat le Matupi lam laizang pan mipi in mine tawh deng uh a, galkap mawtaw nih kangtumin galkapte 10 si hi. Mindat Golf Mall ah galkap le mipi kidona ah galkap nga si-in mipite a si le a liam kuamah om lo hi ci uh hi. Hih thupiang hangin gal huh dingin Kawlpi pan galkap mawtaw nih, palik mawtaw khat, Monywa pan galkap le palikte hon khat pai uh hi. April 27 ni-in Mindat mipite le galkapte kikap kikin galkapte thum mipi in kaplum leuleu uh hi. Social media pawlkhat ah galkap tapongte 35 si, 20 liam, 50 lau in taimang ci uh hi. Nitak nai 8 pawlin Mindat galkap tapongte in a mat uh khangno makai mi sagihte lau in khahkhia kik pah cih thu kiza hi. Hakha ah galkap le palik kikap. Chin State Hakha khuapi Minister Inn huangah April 24 ni nitak nai 7 pawlin galkap le palikte amau le amau kikap uh hi. Tualsung mite genna ah Minister Inn huang cing palikte galkapte in kap uh hi. Thau 13 vei kilawn ci uh hi. Galkap thum si-in palik khat a phei thau khakna hangin Kawlpi galkap zato ah kipuak ci uh hi. Chin State ah thautawi kipawlna CNDF kiphuan ta. Galkap ukna a zung pan bawhkhiat zawh nadingin a beisa April 13 ni-in Kawlpi, Khampat, Tamu, Falam le gamdanga omte kipawlkhawmin Chin State ah thautawi kipawlna CNDF, Chin National Defense Force kiphuan ta hi. Hih Chin State CNDF thautawi kipawlna ah CNF Thantlang, ZRA Zomi, KNO Kuki, CNDF mualtungmi thautawi nam lite in mipi deih NUG kumpi tawh khut kilenin mapang khawm ding ci-in tangko uh hi. Kawlpi ah kimuhpih. Kawlpi ah phualsat galkap tapong uliante in Kawlpi khuasung a om hotel, ansai, niangtuisai, sasai neite a kipan khuasung sumbawlna lam nasemte tawh April 25 ni-in Kawlpi GAD District sum ah Sagaing gamkhen ulian teng tawh kimuhkhopna nei uh hi. Galkap le palikte ngongtatna hangin Kawlpi ah vanzuakna sumbuk saite ah a tamzaw in khak uh hi. Sumbuk sai khempeuh kikhak ahih manin sumlutna kang hi. Hih thu hangin Dakasa galkap ulianpa in Kawlpi khuasunga om sumbuk sai neite le sumbawlna lam nasemte a kimukhawm uh hi ci-in kigen hi. Tinta khua ah dalan khat si mipi galtai. Kawlpi pan tai 36 a gamlatna Tinta khua ah galkapte tung thupuak dalan inn khat ah April 26 ni-in khuda bawl mai khat puakkhamin dalan khat si hi. Tua zawh galkap tapongte lomtunin mipite galtai mang uh hi. April 26 ni sun 12 pawlin galkapte tung thupuakte in mipite a pai ding theikhol ahih manin mai thuah simin mipite a tun laitak mai a puahkhapsak le dalanpa unu si hi. Hih thupiang hangin galkap mawtaw li le palik mawtaw khat tunga inn kimah thauban sitin mipite gamlak lam galtai mang uh hi. Galkapte in thau a muh mateng paikhia lo ding ci uh hi. Tinta khua pen inn 1000 val pha ci uh hi. Kawlgam thuthang. Kachin State ah Kawl galkapte taimang. Federal galkap KIA in Phakan pan Waimaw khuapi ciang galkap len khempeuh buluah khin zo ta uh ahih manin Kachin State sunga om Kawl galkapte lau-in taimang uh hi. Pawlkhat gamlak lam tai-in pawlkhat Sen gam lam taimang ci uh hi. KIA galkap 60,000 in ni guk sungin Kachin gambup a do zo dingin kikaikhawm ta ci uh hi. KNU in galkap len khat buluah kik. Thailand le Kawl gamgi a om Kayin State, Pha-an District, Tawleta galkap len pen April 27 ni-in KNU Tamaha 5 in do uh a, buluah zo uh hi. Tanlwin gun gei-a om Tawleta galkap len pen KNU Tamaha 5 in a nihveina galkap len a simzawhna hi, hita hi. Galkap tapong sagih lau-in taimang ci uh hi. A beisa March 27 ni-in Kayin State Mutayo District a om Timutha galkap len zong KNU Tamaha 5 mah in buluah in galkap tapongte honkhat hing mat zo uh hi. Kayin State, Mon State, Tanintharyi gamkhen le Bago gamkhente ah KNU in galkapte ban simin do ding ci-in tangko uh hi. Gamsung daih khit ciang ASEAN khensatnate ngaihsun ding ci-in tangko. Kawlgamah gamsung daihna tawh kituakin ASEAN makaite khensatnate zuih ding ngaihsun zo pan ding hi ung ci-in April 27 ni-in galkap tapong lam pan tangko uh hi. Indonesia gam Jakarta khuapi ah Kawlgam vai ASEAN makaite khensatna tawh kisai a khatveina galkap tapong lam pan a genkikna uh ahi hi. UN Kawlgam palai Christine tawh Min Aung Hlaing ASEAN meeting khit Jakarta ah kimuhkhopna nei hi cih UN in a pulak zawh a sawt loin galkap tapong lam pan hih danin a tangko khia uh ahi hi. Sente in ASEAN meeting vai-ah kiatkhialhna a kiam nading ASEAN meeting pan lampi kipan hi ci-in muak uh hi. Kawlgam buaina ah mipite mah in vaivengsak zo ding hi. Mipite sih theih liam theih nading nasepna khempeuh ka mawhsak uh hi. Kawlgam ah thupiang khempeuh Russia in hong encik mahmah hi ci-in Russia kumpi lam thugen khuan a nei Dmitry Peskov in mediate tung gen hi. Sen le Russia in galkap tapongte tung galvan zuakzuak lai ahih manin a puatham kilawmsakna ah a gen hi ci-in kigen hi. University le college te May kha ni 5 ni kihong ding. Galkap ukna a lehdo CDM lut university le college sia siamate a kihel laitak, CDM lut lo sia siamate galkap tapong in a za khansakin amau utna ah semsak uh hi. Kawlgam bup ah university le college 130 val omin galkap tapong vaihawmna tawh May kha ni 5 ni-in hong kik ding ci-in Kawlgam pilsinna zum in tangko hi. May kha ni 5 ni-in university final year te le MA te hong kik ding galkap tapong in vaihawmna nei uh hi. Pilsinna zum nasemte zong May kha ni 3 ni a nunung penin zum kah kik dingin sawl uh hi. University le college sangsiate 85% in zum kah kik loh dingin khensat ung. Nasepna pan hong kihawlkhiat leh zong phamawh sa kei ung ci-in a gen uh hi. Pawlkhatte innkuan sung haksatna hang tawh kah ding a ngaihsun kik zong kiom hi. CDM lut le CDM lut lote May kha ni 3 ni-in hong kilangkhia ding hi ci-in university sangsia khat in gen hi. CDM lut palai zum nasem 18te passport kiphiatsak. CDM lut gamdang palai zum kumpi nasemte le a innkuanpih mi 18te diplomatic passport kiphiatsak hi ci-in galkap tapong neih gamdang vaisai zum in April 26 ni-in tangko uh hi. Hih passport a kiphiatsak mi 18te lakah US gam Washington DC palai zum nasemte, Switzerland gam Geneva khuapi ah palai zum nasemte le Israel gam Tel Aviv palai zum nasemte kihel ci uh hi. Kawlgam mipite ading Aung La in ngetna nei. Kawlgam mipite tung galkap tapongte ngongtat gitlohnate hong dalsak in ci-in One Championship Light Heavyweight Champion Aung La in President Joe Biden tungah ngetna nei hi. President Joe Biden in galkapte tung hong gensak le nisima haksatna thuak Kawlgam mite ading phattuamna om ding hi. Kawlgam ah media lam a kikhak cip banah social media ah galkap hoih lohna a gente a inn ah buluh in a man uh hi. Galkapte tung President in hong hopihsak le Kawlgam mite nakpitakin lungdam ding hi ci-in Aung La in gen hi. Internet khak hun khiam. Kawlgam ah a beisa February 15 ni a kipan April 26 ni ciang zingsang nai 1 pan nai 9 ciang internet khak hun kiphiat ta hi ci-in ISP in a genna Cape Diamond in Twitter ah pulak hi. Ahi zongin fiber internet bek kizang thei ding hi. Broadband, mobile internet te a ngeina bangin kikhak lai ding a, Facebook, Twitter te zong a ngeina bangin kikhak lai ding ci uh hi. WFP in Kawlgam ah huhna pia ding. UN World Food Programme, WFP in Yangon gamkhen khuapi 10 sungah April 28 ni a kipan huhna pia ta uh hi. Kikap kidona hangin inn le lo nusia a galtaite zong huh ding ci uh hi. Yangon gamkhen ah January kha sungin van man 5% khang hi. February kha sungin sathau man 25% khang hi. Kachin, Chin, Rakhine State te ah antang man 43% khangin sathau man 32% khang hi. Kawlgam bup ah namngim tui man 30% khang hi. Kawlgam mi million 2 huhna kipia phot ding hi. Hong tung ding May kha ciang WFP in Kawlgam mi 3.3 million huh zawh nading US dollar million 106 bang sum kisam hi ci-in WFP in pulak hi. Mualtung mi thautawi kipawlna phuat ding khensat. A thahat mahmah mualtung mi thautawi kipawlna phuat ding vai NCA ah suai a kai nai lo mualtung mi thautawite tawh kikopkhop ding vai NCA mualtung mi thautawi kipawlna sawmte in April 26, 27 kikupkhopna pan khensat uh hi. NCA thautawi kipawlna ah suai a kai nai lote tawh kikopkhop theih nadingin palai mi sagih kiteelkhia hi. Hih palai mi sagihte in NCA ah suai a kai nai lo ahi KIA Kachin, UWSA Wa, SSPP Shan, TNLA Ta'ang, MNDAA Kokang, AA Yakhai, KNPP Red Kayin cih mualtung mi thautawite tawh kikupkhop theih nadingin ngimna nei ung ci-in RCSS Major Colonel Sai Nei in gen hi. CRPH le NUG kumpi thakte huh ding ci-in khensat uh hi. Galkap tapung in a mat mi khempeuh a khahkhiat theih nading, bangmah hiam tawi lo mipite tung gitloh ngongtatna a khawl nading, mualtung mite tenna khuate ah bomkhia in galsimnate khawl dingin ngetna bawl uh hi. CDM lut kumpi nasemte NUG kumpi in khasum pia ta ding. Kawlgam ah galkap ukna deih loin lungphona CDM a kihel kumpi nasemte khasum piak ding vaihawmna om hi ci-in National Unity Government, NUG Finance Minister U Tin Htun Nai in pulak hi. NUG kumpi in ngahna zat nading budget khempeuh a suaih laitak ahi hi. CDM lut kumpi nasemte min khasum sanzah a cingin budget sungah kisuai hi. CRPH in mipi sum huhnate le US Bank ah a kikoih US dollar billion 1 valte thoh kikin zang ding uh hi. CDM lut khat in kha cin ni khasum a ngah lian kei zong kha thum khit ciang kha thum ai khasum a cingin kipia ding hi. Kawlgam ah CDM lut kumpi nasem teng nih val pha ci uh hi. Leitung thuthang. Indonesia ah lungphona nei. Kawlgam ukna buluh mangpa Min Aung Hlaing ASEAN meeting a kah ding vai tawh kisai Indonesia gam mipite in a beisa April 24 ni-in lungphona nasiatakin nei uh hi. Indonesia mipi khuata a tengte nangawn in democracy deih Kawlgam mipite tung galkap le palikte ngongtat gitlohna a thei lo om lo uh hi. Hih thu hangin Kawlgam galkap mang Min Aung Hlaing deih loh lungphona a nei uh ahi hi. Hih ni-in Kawlgam mite tangin lungphona a nei Indonesia mipite palikte in man ziahziah uh hi. ASEAN gam teng pen Sente sumbawlna lim a beel gam teng ahih manin Kawlgam mipite in ASEAN tung pan kikhelna lianpi a piang zo dingin bangmah lametna nei lo uh hi. Obama in hanthawn. Kum 10 sung bang suahtakna a ngah man Kawlgam ah galkapte ngongtat luatna hangin gam khempeuh in Kawl galkapte na sang kei un ci-in Obama in April 27 ni-in hanthawn hi. Leitung gam tuamtuam a om Kawlgam mite kipiakkhiatna in hong lawpsak in bangmah hiam tawi lo mipite tung gitlohna tawh a ngongtat galkapte hangin dipkuat huai hi. Kawlgam vai lunglut takin etcik kul lai hi ci-in pulak hi. Obama in US President Biden le a beel pawlpih gamte in galkap uliante tung a gawtna uh le democracy ngah kik theih nading thapiakna khempeuh thukimpih ing ci-in pulak hi. Mipite lunggulhna awlmawh loin a mipite a thatthat galkap tapongte hangin Kawlgam in kiamlam nakpitakin manawh ta hi cih gamveng khempeuh in na theihpih ding uh kisam hi. Tulaitak Kawlgam mial mahmah taleh democracy deihna tawh lungkia loin kipumkhatna tawh na kalsuan uh ciang lungsim hong lawpsak hi. Kawlgam in mailam a ding lametna nei lai hi uh teh ci-in 2009 kum pan 2017 kum ciang US President term nih a sem Barack Obama in pulak hi. Hluttaw MP 300 val in ngetna nei. Kawlgam a kiman Hluttaw MP-te le a dang a kiman mi khempeuh khahkik nading leitung gam 28 pan Hluttaw MP 300 val in suaikai in ngetna nei uh hi. USA, Canada, Africa, Europe, Asia, Australia, New Zealand a kipan leitung gam 28 a om Hluttaw MP a sem laitak mi 300 val in suaikai in ngetna nei uh hi. Galkap tapong in ukna buluh khit a kipan na mat khempeuh uh khahkhia kik un. A ginngaih mahmah mipite lunggulh democracy lam kik un ci-in Germany MP Renate Künast in pulak hi. Indonesia tui sung lut tembaw mu kik. Indonesia gam Bali tuipi sungah tui sung lut tembaw khatah tui lam galkap 53 tuang uh hi. April 21 ni-in torpedo kap dan a kisin laitakun mangcip in kizopna khempeuh om nawn lo hi ci-in Indonesia galkap zum in pulak hi. Hih a mangcip Indonesia tui sung lut tembaw pen April 24 ni-in Bali tuipi nuai-ah tum thum kisuahsa in mu uh a, galkap 53te a vekun si uh hi. Indonesia President Joko Widodo in tui sung lut tembaw tawh hong nusia galkap 53te le a innkuanpihte tung dahpihna pulak hi. Australia in huhna pia ding. ASEAN tawh kilawmta Australia gam in Kawlgam vai ASEAN hanciamna thukim in ASEAN makaite khensatna nam ngate a manlangin sepkhiat ding hanthawn ing ci-in Australia gamdang vaisai ulian Marise in April 25 ni-in pulak hi. ASEAN makaite khensatna nam nga a kihel dongtuak haksate a ding huhna US dollar million 5 huh ding ci-in tangko uh hi. April 24 ni-in ASEAN makaite khensatna nam ngate ka muak uh hi ci-in EU gamdang vaisai ulian Josep in pulak hi. Leitung kimawlna thuthakte. Thupuak Pu En Lian Pau. MLS pasal tukpeng season 2021. US le Canada te pasal tukpeng league kimawlna ahi MLS ah April 25, 2021 ni-in US ah club lian minthang deuh ahi LA Galaxy FC le New York Red Bulls FC te kimawl in LA Galaxy in goal 3 goal 2 tawh zo uh hi. FIFA Arab Cup Qatar 2021. Leitunga tukpeng kidemna thunei pen ahi FIFA te vaihawmpihna tawh leitung bup ah gam 23 a om Arab gamte pasal tukpeng kidem nading Arab Cup 2021 cih kibawl dinga, tua dingin April 27, 2021 ni-in draw nei khinta uh hi. Hih kimawlna 2021 kum bei lamah kibawl dinga, 2022 FIFA World Cup ciang a kizang ding tualpi ah kimawl ding uh hi. Thuthei pawlkhatte genna ah 2022 World Cup a ding tualpi stadium te muanhuai takpi hiam cih FIFA ten a sin test sinna ding hi ding hi ci-in gen uh hi. Messi in inn lei thak. Leitung a pasal tukpeng siam minthangte lakah khat ahi Messi in South Florida ah mun nuam mahmah a kigen Sunny Isles Beach kicihna ah luxury condo building pi sungah that kuana 9 floor a bup in US dollar 7.3 million tawh lei a April 27, 2021 ni-in thukimna nei khin uh hi. Hih Messi inn leina ah lupna inn dei li, kisilna buk guk le cola zu tuamtuam thawl 1000 val koihna om ci uh hi. UEFA Champions League 2021. Champions League 2021 semi-finals leg 1 of 2 masa pen April 27, 2021 ni-in Real Madrid FC le Chelsea FC te, Real Madrid FC te inntek tualpi ah kimawl uh a, goal 1 goal 1 tawh kisikim uh hi. April 28, 2021 ni-in semi-finals leg 1 of 2 nihna PSG FC le Man City FC te, PSG FC inntek tualpi ah kimawl uh a, PSG FC in goal 1 goal 2 tawh lengla Man City FC te lel uh hi. Tang Peter Zuan Sian Khai hong nutsiat dahpihna. Zogam Tualzang khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Gualnam beh Pa Thomas Pau Lian Mang, Pau Mang le Nu Emmanuel Cin Khuan Ngaite tapa Tang Peter Zuan Sian Khai, Khai Khai, kum 3 in a beisa April 21, 2021 ni-in tuahsiatna hang tawh hong nutsiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong a beisa April 26, 2021 ni-in Tonu Maria Siangtho Lungtang Parish pawlpite makaihna tawh Reverend Father Robert Kimpu in vuina nei khinta hi. Ama hong nutsiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, pianna nu le pa, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Tang Thang Khen Mung hong nutsiat dahpihna. Zogam Mualnuam khuami US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Tang Thang Khen Mung, Mung Tawng, kum 38, Gualnam beh in a beisa April 23, 2021 ni-in pumpi damlohna tawh hong nusiatna hangin ZMTV panin dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong April 28, 2021 ni-in Myanmar Christian Church, MCC pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Kham Khan Khai, Sia Khai Pi in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, a innkuanpih, tanau meltheih khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Pu Huat Khai hong nusiat dahpihna. Zogam Pimpi khuami US gam Oklahoma State, Oklahoma City khuapi a teng Pu Huat Khai kum 80 Hau Nung beh in a beisa April 26, 2021 ni-in awng sung damlohna tawh hong nusiatna hangin ZNTV pan dahpihna i puak hi. Ama luanghawm zong tuni April 30, 2021 ni-in Olive Assembly of God pawlpite makaihna tawh Reverend Kam Ngin in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hangin a dah a kap, a innkuanpih, a tu a ta, tanau meltheih teng i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong piaksak ta hen. Pi Cing Za Vai hong nusiat dahpihna. Zogam Limkhai khuami Taingen pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pi Cing Za Vai, Nu Vai kum 80, Zialvun beh in khangham natna tawh a beisa April 28, 2021 ni-in hong nusiatna hangin ZNTV pan dahpihna i puak hi. Nu Vai pen ama khan lai-in Zogam ah nungak melhoih pen a kigen a minthang mahmah khat zong ahi hi. Ama luanghawm zong tuni April 30, 2021 ni-in FGAIM pawlpite makaihna tawh Reverend Doctor Dam Suan Mung, Sia Mung Tawng in vuina nei khinta hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a innkuanpih, a tu a ta teng khempeuh i biak Pasian Kha Siangtho in hehnepna bucing hong guan tek ta hen. Lungdam, tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. A tawntunga ZNTV tha hong pia, hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ung. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kembit ciat henla, i lunggulhna om bangin CDM movement lawhcin ngiat ta hen. Kei ka min Lia Sungsung hi.